Simulai ibadahta, sikataken bujur man Dibatanta, e mekap Tuhan Yesus, banci ras-ras kita pulung i bas rumah enda, ateta rende muji Dibata, ersembah man Dibatanta ndai, janah kari sibegiken ka Kata Dibata. Ope denga kita mbegiken Kata Dibata, rende lebe kita i bas kertasta nomor 4, Kusembah Kam Tuhan. Kusembah Kam Tuhan. Dua, dua, ya. Kusembah Kam Tuhan. Begikenlah si ngena atendu, jadilah bangku. Rehna ateku bandu, o Yesusku, tambahilah kelengku bandu. Nai kutundalken Kam, ndauh Ko Bapa. Daramindu aku, sekujap pe. Perban kelengndu nge, daramindu aku, semak enggo jumpaindu aku. Gundari, o Yesus, Dibatangku, ulayani mekap i bas geluhku. Reh denga Kam pagi, tertima kal aku. Kulayani, kutimai Kam. Terus denga kita muji Tuhan Yesus, rende kita i bas kertasta enda ndai nomor 1, Tuhan Yesus Mengasihi Aku. Tuhan Yesus mengasihi aku. Siendeken dua-dua, ya. Tuhan Yesus mengasihi aku, tak kuasa lain mengalahkan Dia. Yesus berkorban bagi aku, sekarang ku miliknya. Sekarang ku milik Yesus. Yesus. pulung i rumah enda, ersembah man bandu Tuhan Yesus. Adi ate kami begiken perkataNdu enda guna nampati kami si enggo celaka enda. Enda me perkataNdu si kari ibegiken kami. Ertoto kami man bandu, KesahNdu si Badialah si nampati kami, gelah banci iangkai kami perkataNdu si kari ibegi kami. Enda me pertoton kami man bandu Tuhan Yesus Dibata kami. Ipuji, isembah kami Kam Dibata kami, e me Tuhan Yesus. Amin. Sada nari kita rende, dunge kari sibegiken Kata Dibata. Rende kita nomor 1, Enggo Reh Penampat Geluhku. Enggo reh penampat geluhku. Siendeken dua-dua, ya. Enggo reh penampat geluhku. Emkap Tuhanku Yesus, Pepalemna si sakit pe, keleng atena aku. Seulihna berita e, keriahen puji Kam, Yesus. Enda. E me, Yesus ndai banci nampati geluh kami. E maka mindo kami, gelah hadir Kam i tengah-tengah kami. Gelah banci idah kami uga kuasaNdu. Gelah banci mindo penampat kami man Yesus. Ras sada ngenca sura-sura kami, mpermuliaken Kam i tengah-tengah kami enda. Kami kegelapen pe labo senang, adi i ate kami nembah Yesus. E maka i bas gelar Yesus lawes ko i bas kami nari. Ate kami ersembah man Dibata si nepa langit ras doni ndai. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Boleh kerina bahandu? Enda ma? Boleh? Kan, ini ma. Ditandai me bage dalan ma. Adi rusur ulihi dalan, ersikapna mentasisa. Kai ceda? Cilaka aku, sampatilah aku. Cilaka aku, sampatilah aku. Ndai enggo sibegi ceritana piga. Pertama lebe Mami Simon ma, enggo cilaka, enggo perlu penampat. Je Yesus uga enggo sikap. Oh. Peduaken kalak kai? Kalak kusta. Adi nggit kam, ngasup kap kam, pepalem ate. Mekuah ate Yesus, mekuah atena ia. Nggit aku, malemlah kam. Maka dua sibagi ma, peteluken ndai kai cerita Sakeus ma? Kai ndai cerita Sakeus? Wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham ka. Kam kari kai bandu ku jabundu. Ma to the point nina cakap si gundari ma. Langsung pada intina. Enda gua nina, "Cilaka aku, sampatilah aku. Sebab Anak Manusia," enda bana Anak Manusia ma. Sebab Anak Manusia maksudna adalah Yesus. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh, labo guna ilai, tapi guna ngelai. Janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Kai dahinna reh? Labo gelah ia si elai, labo gelah ia si pesikap, tapi gelah pesikapna geluhta. Sada nari katakenna, janah iendeskenna kesahna. E maka sanga Yesus mate kayu persilang, dandu endeskenna nge, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendi kesahku," nina. La banci kematen ndai muat ia. Ban ia kuasa, ia ulu kegeluhen. Janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. La kerina. La kerina. Nterem jelma. Nterem nge jelma ku dunia enda ma bage. Tapi la kerina kita pulung. E maka nebusi nterem jelma nina, enggo nge aku bas sada. Mai dikoreksi masing-masing, ma. Enggo nge aku bas sada bas jelma si nterem si itebusi Yesus. Kuning ka. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh, sanga wari Natal ma bage? Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ielai, tapi guna ngelai. Janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Markus 10 ayat 45. E maka turunna ka. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge, iselamatkenna nge. Mindo penampat man Tuhan. E maka ninta nai enggo sidah ma, Mami Simon, man, enggo pesikapna, enggo sampatina. Kalak si mindo ndai gua ndai, adi ngasup kam, pepalemlah aku. Mekuah ate Yesus. Pepalemna? Pepalemna. Ai sini ka cerita selanjutna, nomor sada. Cerita nomor sada, si bas halaman pertama. Lepas arah bahaya setan nari. Jadi lit setan. Adi taneh Karo melala setan, jadi lit kin. Ntah ban sawit mbiar ia. Erduri, erduri sawit, mbiar ia tiku ka. Lang. E kuakap lit ma. Ue, kuakap lit. E kata kau melala. Aku kuikan e jenda ikan kita, ntah si isap api ndai dah, enggo kan, enggo sengget ia dah kan. Bernai. Nai, mbiar asal bernai. Bunda mbiar kam je. Wah, kami nezah ni kaya, ncangkul kaya berngi. Begi ka surang kis-kis berngi, arah sembarang ah. Oh, ini kepencet setan, tiku ka, misalnya, tiku nai, bagelah. Tapi ada cuba, kan cuba. Enda jah setan, tidak handu kari. Biasa di kita mah basingan si angker-angker nge siap setan. Enda setan enda la ka aku je. Sini ku ia mah. Lepas da arah bahaya setan nari. Markus 1 ayat 21 seh 28. Ko ge ia mah, mulai ayat 1 nari. Adi bas buku tenda, mulai ayat 23 banna ngasa 26. Gelah ula ka asal ati sangoge siakap. Ko ge ma Markus 1. Sinen. Ayat 23. Bahaya aku sampati, cilaka ma, cilaka aku sampatilah aku. Tapi dah anu kam cilaka i. Enda pe man suang suruh tangga. Ntah aman denga ikat kita. Cilaka aku sampati aku. Nah, ndai pe cerita setan ma. Jadi setan. Ya, jadi kita ndai setan pernah enda apa bage? Arah-arah ka. Tapi kuda lanai ni kita ka kucai laus ka due. Jadi denga nge cimutu. Tapi enda pe istimewa setan ndai, sidun. Wedah lu, Markus 1 ayat 21. Oke. Ngerti di pustaka lu? Halaman 56 apa pas? Halaman 56. Buka pustaka lu. Halaman 56. Oke. Seh me ia kerina i kota Kapernaum. Enda kota ma, enda maksudna ia kerina Yesus, ajar-ajarna. Seh me ia kerina i kota Kapernaum. Asum wari Sabat kalak Jahudi, minter lawes Yesus ku rumah persembahen, jenari ibenakenna ngajar. Ia ngajar labo bali ras guru-guru agama. Ia ngajar alu kuasa. E maka mamang ate kalak megi pengajarenna. Paksa si e reh me sekalak setanen ku bas rumah persembahen, janah serko ia nina. Ku ja ia? Ku rumah persembahen. Ku gereja, dan enggo ngerak e. Nah, ulih, paksa si e reh me sekalak si setanen ku rumah persembahen, janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam, kam me si isuruh Dibata." Isergangi Yesus setan ndai nina, "Sining, ndaratlah i bas ia nari." Idampes-dampesken setan e si setanen ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna serko. Kerina kalak kemamangen si sungkun-sungkunen ia sapi-sapi ia nina, "Kai kin enda ndia? Pengajaren si mbaru, i bas ia lit kuasa. Ipelawesna setan-setan, janah setan-setan ngikutken katana." E maka berita kerna Yesus pedas mbar ku belang-belang taneh Galilea. Ise enda ndai? Cilaka aku, sampatilah aku. Enggo man sampaten, man sampaten. Sabap dengandu, bas jaman e ku rumah pertoton ia. Gundari man la pe kalak seluk rumah pertoton. Merali ari. Enggo sikap gereja kandu, perwis te enggo setrika kena uis. Ari nai enda mecorakna. Ku rumah pertoton e ia seluk. E maka ula kari siakap rumah pertoton enggo sikap. Enda me buktina. Ula kari siakap banci bantalken enda lo kari banci reh setan. Enda rumah pertoton. Rumah pertoton maka ertoto, tapi je pe enggo seluken jelma. Kuakap ketua enda labo ma? Lang, terusken siulihi. Seh me ia kerina, enda ia kerina maksudna Yesus, ajar-ajar. Nah, oke, seh ia kerina i kota Kapernaum. Gelar kotana Kapernaum. Asum wari Sabat kalak Jahudi. Kalak Jahudi ma wari Sabat ia warina ngadi. Engkai maka je ikutkenna mama, enda sidik sitambahi ma. Adi Dibata ma wari Sabat enggo dung kerina dahinna. E maka ngadi ia. E wari Sabat, Sabtu. Wari Sabtu. E wari Sabtu. Enggo dung kerina jadikenna, jadilah terang. Jadi. Jadilah matawari, jadi. Jadilah bulan, jadi. Jadilah awang-awang, jadi. Jadilah lebih-lebih, menjadi kerinana. E maka wari si pepituken bage, peenemken. Marilah sijadiken manu. Wari pepituken gua ia, enggo jadi kerinana ngadi ia. E maka kalak Jahudi ngasa gundari nge ngadi i bas wari Sabat. Wari pitu. E maka jenda pe je ka ia pulung ku rumah pertoton. Sinen. Ku je ka Yesus. Asum seh ia kerina i kota Kapernaum, asum wari Sabat kalak Jahudi, mintes lawes Yesus ku rumah persembahen, jenari ibenakenna ngajar. Erkai Yesus ngajar. Kami si ngajari kam. Enda Yesus. E maka adi Yesus kari gurundu, ise Yesus e? Ia me Dibata si nepa langit ras doni. La kal istimewa e. Istimewa e. E maka adi nggit kam ajar Yesus, e me guru si beluhna. E me gelar, e me pemeteh si mbuena bas ia. Kai pe tehna. Oi. Kai pe tehna. Adina man kalak Epesus kataken Paulus tong nina, ia me si meganjangna pangkatna. Ise? Yesus. Ia me si meganjangna jabatenna, e mengajar. E maka adina nggit kam Yesus gurundu, e pasti kam pintar. Doni pintar kam datndu ka surga. E kulihi. Seh me ia kerina i kota Kapernaum. Asum wari Sabat kalak Jahudi, mintes Yesus ku rumah persembahen, jenari ibenakenna ngajar. Ia ngajar labo bali ras guru-guru agama. Jadi kuat perbedaanna, ma? Lit Yesus ngajar, lit ka guru agama. Tapi bas bandingkenna. Ia ngajar la bali. Engkai? Enda alasenna. Ia ngajar alu kuasa. Kai alu kuasa? Kai si katakenna e jadi. Kai si katakenna e jadi. E maka adi nindu jenda ma, idilona murid-muridna, "Mari ikut aku, mis nge reh." Ndai gia man mami Simon gua kak dubanna. Jemakna tanna pekekena, keke, keke. Enda bekuasa. Ia ngajar alu kuasa. E maka adi enggo begikenndu kari Yesus ngajar, e enggo ntah akapndu. Tambah pemetehndu, datndu surga. Kulih. Ia ngajar labo bali ras guru-guru agama. Ia ngajar alu kuasa, e maka mamang ate kalak megi pengajarenna. Kam la atendu mamang oge Pustaka Si Badia bandu? Pernah dage begindu cerita, "Cilaka aku, sampati aku"? Pakap si begi kai, si begi. Si keleng-kelengen. Ma bage? Si begi. Uga ka gelah sawit e 30 kilo sada tandan. Me si begi ma. Uga ka gelah gadi man melala buahna. Tapi pernah nge begindu Yesus ngajar? Ia ngajar alu kuasa. Uga kuasa, kai kari si katakenna e jadi. Em kuasa. Ah, koge. E maka mamang ate kalak ma, ayat piga ate gundari? Ayat 23. Paksa si e, reh sekalak setanen ku bas rumah persembahen, janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam. Kam me si isuruh Dibata." Kai nina? Ku ja Yesus? Ku rumah persembahen. Sanga ngajar ndai kai akapndu? Reh sekalak setanen ku rumah persembahen. Serko ia, serko ia. E maka rukur kang aku minggu si lewat enda, Mak. Uga maka sanga Yesus ndai reh ku je ia. E maka rukur aku, tiap wari Sabat nge aku je. Tiap wari Sabat nge aku je. Saja ban la je si erkuasa ndai, sikap-akapna je kundul. La lit si ngganggu ia. Tiap wari Sabat nge je. Ban reh si erkuasa ndai. Ia ngajar alu kuasa ma bage? Ai ku gerupuh lah. Lebe nde Yesus bas. Reh kai arah pudi biasana pe terlambat kai reh. Ue, wari Sabat-Sabat e terlambat kai suruh bage menda. E maka rukur aku, oh, enda tiap wari Sabat kepe ia je, tapi la nderkuh setan ndai. Engkai? Ban la hadir je Yesus. Enca hadir gua akapndu, uga nina. Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Enggo rubat, rubat. Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam, kam me si isuruh Dibata. Oe. Ai bas rumah pe tentu kin. Adi la lit je, adi kita nge rumah, la lit je kucing, banci nge melala je menci cimucuk. Tapi enggo kenca kadu reh kari kucing uga. Ai gerupuh nge mis engkai. Ban mbiar ia. Bage ka pe ndai. Je nge selama enda. Saja kenca lenga reh Yesus si ngajar alu kuasa ndai. E maka aman kapna bas. Aman kapna bas. Khusus menci kata, aku lah aku duduk menci rumah. Padahal adi reh kari Yesus itu gerupuh nge. Jimatndu lah, jimatndu. E ma kita ma dahinta nge, tapi gara-gara setan jande dah. Setan rumah persembahan. Setan rumah persembahan. Reh Yesus uga, uga, sulih ka ayat 23. Paksa si e reh me sekalak setanen ku rumah persembahen, janah serko ia nina. Serko, me tuhan serko. Janah serko enda biasa gua akap dulu. Biar ma, enggo biar ia. Udah sebas si erkuasa ndai, enggo biar ia. Serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret?" Kami. Adi kami berarti lebih daripada i ja iakapndu e? Bas sekalak jelma. E maka banci bas manusia setan. Banci. Kam labo setanen. Enda ma kita ma bagi anak si kedua to the point ninta ndai ma. Seh ko ia. Ban reh Yesus. E maka Yesus enda nge si erkuasa. Adina guru-guru agama ma je nge doi rumah persembahen, je nge ersembah. Tapi kurisik kandu setan ndai, aman kel ia bas. E maka ndai gua nina, ia ngajar la bali ras guru-guru agama. Guru agama gua kai kandu si katakenna ya? Aci terkandu kai nge si kataken guru agama jenda. Adi kudin bas buku enda, adi perlu kam kan, piga-piga bawa kami enda. Katakenna jadi guru agama ma si keleng-kelengen kita. Apa bage? Mehamat nina, undang-undang ajarkenna. Baba persembahenndu, dandu. Nina guru-guru agama. Tapi Yesus uga kuasa. Uga kuasa, kai si katakenna jadi. Apa ipilihndu? Guru agama ngajar, tah Yesus ngajar? Payo lah e. Uwe. Kita ma terang-terang ari. Aku di coba gua de. Age di mana bas buku enda. Enda kubaba piga-piga. Si katakenna je, uga nina. Oke, ma. Nah, enda katakenna. Bahasa Indonesia katakenna jenda. Enda du en, enda mencocok, Pak. Seringkali dibandingkan antara Yesus dan ahli-ahli Taurat. Ndai uga bandingken apa? Seringkali dibandingkan antara Yesus dan ahli-ahli Taurat. Waktu itu, siapa ahli-ahli Taurat ini? Mereka yang rajin melakukan Taurat. Taurat kai? Aturan manusia. Jadi, kenapa berbeda kuasa Yesus dengan kuasa ahli Taurat? Karena dia membicarakan, menyampaikan firman Tuhan. Jadi, ahli Taurat itu menyampaikan firman Tuhan? Pada tanya. Tidak. Mereka menyampaikan liturgi, aturan-aturan, bukan firman Tuhan yang disampaikannya. Maka tidak ada kuasa. Aturan-aturan, si keleng-kelengen nina. Adi tenah kalak kita kerja-kerja, sudah ika kerja-kerja, ana nina. Enda ka turi-turin bas pusuh manusia. Tapi Yesus apa kai? Alu kuasa. Alu kuasa. Uga alu kuasa. Setan ndarat terpaksa. Engkai? Ban kai si katakenna ndai jadi. Jadilah terang nina jadi. Jadilah i bas taneh nari kerina rubia-rubia nina jadi. Ban erkuasa. Em kai suli kama? Mama ate kalak. Uli ayat 23. Paksa si e reh sekalak si setanen ku rumah persembahen, janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam, kam me si isuruh." Si tandai ia. Si tandai, tandai setan Yesus. Teh saja kutana, teh, nah, kutana Nasaret. "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam." E maka kuakapndu, setan enda tehna kai dahin Yesus. Bas si deban kat baina nina, "Iukumndu kin atendu kami langa seh paksana?" E maka tek setan ke nge seh kari paksana ia iukum Yesus. Yesus kari ngukum ia. "Iukumndu atendu kami langa seh paksana?" E maka langa paksana langa. Engkai? Gelah sempat denga kam begi cerita Tuhan Yesus. Sawari pendungi ia iukum. Je pagi iranteken ia, tama ia ku ingan si seh kel gelapna. Ikut ras pengikut-pengikutna. E maka lit jimatndu, e ras kam kari ku jo. Dahindu me kari setan ndai. Ma bage Aron nari. Uga Aron. Adi ku juma ndai Aron ndodos sangit, aku ikut Aron na. Ma ikut aku ras ia. Ikutlah. Lit ka ndai Aron jah umpamana mbungkusi jambu. Adi aku Aron na, ma ikut ka aku ri. Setan ndai pe di sekali paksana. Ia irantaiken tama ke dunia si gelap. Adi kak du setan. Lit jimatku ma harus nge kuikutken. Sada Aron. Ia kepalana, aku anggotana. Ma setuju nge kita ini? Kam labo ikut. Oh, pikirilah, udah dijawab bena ke. Pikiri, ma bage, Bang? Si pikiri. Udah kita ikut. Tapi enggo idah bedana, Yesus ngajar alu kuasa. E maka ndai gua kak nina kalak kusta ndai. Adi nggit kam ngasup kam pepalem, nggit aku malem lah. Erkuasa, erkuasa. Mami Simon, jimak akan namal, kuduna, banci erdalan, banci. Kuskas, kuskas. Ban ia erkuasa. Enggo idahndu kuasana, idahndu kuasa guru-guru agama ras kuasa Yesus. Balah contohna, lit sekalak guru agama ndai, enggo kam ajarina, enggo kam begindu cerita Yesus. Banci bandingkenndu. E maka ninta ndai ma, kita ndai ma labo cerita agama ninta ndai ma. Cerita Yesus si nampati sebab aku enggo cilaka. Nah. Kai syukurenndu ya? Enggo idahndu e. E maka labo main-main. La main-main uga. Ih, adi sada Aron kita, adi Yesus kepala Aronta, e ras ka nge kari kita. E kap maka nina man murid-muridna tah dua bas Johanes 14, "Lawes aku nikapken ingan man bandu. Reh pagi aku ngalo-ngalo, gelah i ja aku i je ban sada Aron ia. I bas ndai pe adi enggo ka lit jimatku, lit ka ilmu kebalku, e ras ka nge kari aku je." E enggo kari erlimpunlah kari je, enggo ukum Yesus. Ah, ate Yesus ula kita ku je. E keleng atena kam e. Keleng ate Yesus aku. Keleng atena kam. E maka gelah siidah kuasana. Sinen. Ayat 3, ayat 3 teguh, ayat 25, oke? Ayat 25. Isergangi Yesus setan ndai nina, "Sini, ndaratlah i bas ia nari." Sergang Yesus, sergangna. "Ndaratlah i bas ia nari." Idampes-dampesken setan e si setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna serko. Ise serko e? Setan ndai. Engkai? Ban gegehen kuasa Yesus. Isergangi Yesus setan ndai. Nina, "Sini ndaratlah i bas ia nari." Begikenna? Begikenna. Idampes-dampesken setan e, setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari janahna serko. Idahndu kuasana ndai? Idahndu Yesus kuasa? Enggo gampang min ngataken sama Yesus, "Cilaka aku, sampati aku." Ku Dibata, ku Dibata la bagi katakenna. Yesus nergangsa. Yesus nergangsa. Si pindo ku Dibata nina kata. Nah. Siterusken, so pe disungkunenndu. Ayat 26. Idampes-dampesken setan e si setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari janahna serko. Kerina kalak kemamangen, si sungkun-sungkunen ia nina sapih-sapih ia, "Kai kin enda dia? Pengajaren si mbaru." I bas ia lit kuasa ipelawesna setan-setan, janah setan-setan ngikutken katana. E maka berita kerna Yesus pedas mbar ku belang-belang taneh Galilea. Kam bas kai man sampaten? Cilaka aku, sampatilah aku. Enda me kondisina bas jaman e. Ku rumah pertoton ndai setan, enggo gerak kal, enggo cocok kal. Siakap ndai je kai akapndu? Aman ma? Ternyata la aman rumah pertoton. Si aman keja? Adi enggo je, kam bas kai man sampaten, menda kai bapa e. Enda cilaka aku sampati, enda bas kai man sampaten. Bas setan. Ndai me muncul pertanyaan ma, ndai me diskusita. Man sampaten nge kam gelah ula nomor sada badu duit. E pe setanen e, luar kadu lah setanen e. E setanen e. Oh. Kai kuja ukurta nomor sada main si ngganggu kita. Medem pe kak duit. Medak duit. Katawari pe duit. La kadang dat. La nge kam man sampaten e. Sada nari lah ngumpul sekali duit memang sampaten nge. Buka gulu. Ue, buka lanai kai tekai bantu kurun deba. E pe man sampaten ka nge. Kai sungkunndu ya? Ngidahndu kuasa Yesus. Mbiar setan, mbiar. Engkai? Bani Yesus erkuasa. Guru-guru agama mbiar setan, lang. Selama enda ras nge je ibadah. Ue, ras je ibadah. Ma ras je ibadah je. Idahndu e. Ras je. Rumah e maka lucu ni kudai. Ula kali siakap, teruh e maka setan. Rumah pertoton kepe pe setan. Rumah pertoton. Maka biaren. Siakap kari aman rumah pertoton ya. Akapndu kari aman enda ka bantalken duka berngi ini pinipin kam. Jergem nang kita. Yesus nge hadir i je makana banci aman. Cilaka aku, sampatilah aku. Midahndu enda. Midahndu gambar te, gambar apa kami? Gambar je ngasih si gedang selendang nabi je. Tapi la mbiar setan, aman kal akapna deherna. Kam pe kan baca kam bage ruh. Menggo kam peridiken naka. Menggo bereken duka kulit tedu naka. Menggo aman nina. Nini si aman. Sora setan ni. Adi sora Yesus la bage. Adi sora Yesus la bage. Kerina manusia enggo erdosa, upah dosa maut. E maka lebe tah maut e, si dalani ku je, si ting, ninta jari mus kataken ma. Tiap wari si tingkah redegerna ku maut ndai. Sada ngenca banci nutop kita, sada ngenca banci nampati kita, e me Yesus. E maka sada ngenca banci pesikap rumah pertoton ndai, rumah persembahan ndai. Ise? Ku je Yesus sanga wari Sabat. Enggo kiam ku kerusuk setan ndai. Bali enggo hadir Yesus. E langa hadir Yesus gua, aman kal akapna i je. Kai sungkunndu? E maka banci saya kari aman si ban jaga rumahta. Ni me waktuna nge kam serengemna. Banci kari saya aman si ban ilmu kebalta. Ni me waktuna nge. Itambat nge kita kari ras ibabana kita kuja inganna. Bagi Aron ndai, adi aku ndai Aron ndolos, maka kini aku nggak ndolos. Kai sungkunndu ya? Sope silanjutken. Bikin teh tal. Tak cerah-cerah minum ka. Kok keken sekali nari lah. Si ulihi ma, lah kita jumpa. Engka bulan piga kan kujena ma dekah-dekah anggap kena. Tapi gua kagak nida bage, jadi soto saya itu sekali lang, ya ngadi, lo dalih. Oke. Seme ia kerina i kota Kapernaum. Asum wari Sabat kalak Jahudi, mintes lawes Yesus ku rumah persembahen, jenari ibenakenna ngajar. Yesus ku rumah persembahen, terkai ia ngajar. E maka ni kudai, adi nggit kam pintar, nggit kam tak nduka surga, Yesus ban guru. Aku melala kak anak-anak sekolah teologi, sekolah Alkitab. Enda pe sekolah Alkitab, melala sekolah Alkitab. Si tu sinda enda S2 ka. Sungkun min Yesus guruna. E maka guru apa? Oh, la kepe bage ate. Guru-guru agama nge je guruna. Guru-guru agama. E maka adi la kin si badi Yesus gurunta. Adi Yesus guru uga nindu, kai pe kam ajari. Ai maka di bas Timotius katakenna bagenda nina, kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia, cerita Dibata, erguh mandang si lepak, sada, pekena si salah, dua, erguna i bas kai-kai pe. Kai-kai pe adi ku juma dahinta erguna. Nindu kari jadi cara ku juma. Apalagi kari Yesus ngajari ka. Em jenda. E maka adi Yesus gurundu, erguna i bas kai-kai pe. Ia me Dibata si jadiken langit ras doni, em gurunta. Kulit koge. Ia ngajar labo bali ras guru-guru agama, ia ngajar alu kuasa. E maka mamang ate kalak megi pengajarenna. Paksa si e reh me sekalak setanen ku rumah persembahen, janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam, kam me si isuruh Dibata." Terus, isergangi Yesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." Idampes-dampesken setan e si setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna serko. Kai akapndu menarik enda? Ayat 26 e. Idahndu sifat setan? Ise kita ya? Idampes-dampesken setan e si setanen ndai. Janah idampes-dampesken setan e setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna sitik nari kal pe kesempaten pakeina. Idahndu setan? Enggo je Yesus, lit sitik nari kal waktu ipekerina. Lit kal sitik ge bujur ku setan e. E maka sitik kal pe labo lit bujur ku setan. E kuinget kami cerita bas Lukas. Anak-anak ia, kitik-kitik nari ia iseluki setan. Mon-mon gedapkenna atena ku lau bana nina. Mon-mon ku api, e maka kuakap nina orang tuana, "Sampati min aku man Yesus." Pesikap Yesus, pesikap Yesus. E maka setan enda labo lit teman. Lang bisa la bage akapndu manusia ndai jahatna, adi anak-anak labo pernah gegena ma lang. Setan e pe gegeina. Uga jahatna manusia anak-anak keleng atena. Ngandung je gua pe sini kam nak kunina. Jahat kal e. Setan uga, medah ndai, kesempatan si sitik kal pe pergunakenna, pula min pula atena. Nggit denga kam erteman ras. Nah, terus idampes-dampesken setan e si setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna serko. Kerina kalak kemamangen, si sungkun-sungkunen ia sapih-sapih ia nina, "Kai enda ndia pengajaren si mbaru? I bas ia lit kuasa, ipelawesna setan-setan, janah setan-setan ngikutken." E maka banci kan kita jegona sa setan. Setan ikut tenang kata Yesus, kita kari labo. E maka jegona kalau kita. Yesus lagi maksa. Ia lagi maksa. Tapi setan kok kena bisa ia. Mau kurus ndai ma. E maka adi lit kari manusia la ikut tenang kata Yesus, berarti jegona ia. Erkuasa Yesus ndai man setan ndai. E maka berita kerna Yesus pedas mbar ku belang-belang taneh Galilea. Kai sukunndu ya? Dali? Ai dai gelahna cuaken. Rumah pertoton i jenda si gundari pe termasuk rumah pertoton. Si gundari, oke. Uelah. Ai nama rumah pertoton enda je me kalak ertoto. Nai, tapi beda sitik. Kai bedana ma? Adi enda bas zaman e ma sada nca rumah pertoton. Rumah pertoton enda adi enggo lit je 20 kalak, Pak. Enggo banci banna jadi sada rumah pertoton jadi ibadah. Mun kalak Jahudi je 20 kalak. Banna je. Maka andingenna kai ras gundari ndu, bage maksudndu, ah. Gerejanta. Andingenna kai gerejanta si gundari. Je enggo seluken. Banci bage, banci. Je ka kari. Ya. Pendeta juga banci, je pendeta selalu ia. Enda. Yesus kai reh maka enggo kiam gera darat. Enda ndai buka dukurndu, Pak. Kai nge gundari ertina rumah persembahan e? Gereja si gundari ingan pulung. Ingan pulung. Enggo banci idahndu, kai ndai sungkunndu ya? Jago kita sesetan, kuakap lit perpayona. Kuakap lit perpayona. Adi setan ndai kuakap, mis nge nderko, mis nge nderko. Mis ampun, kiam ia. Adi kita kari si sidin ma, tapi sosok kang ma, enda sidin ka, gua katakenna. Bahaya, cilaka aku, sampatilah. E maka ndai ulihi kami ka percakapen kami ras bibi ndai. Adi enggo lah sieteh kita cilaka, labo mesera nampatisa. Aman aku e ninta. Enda la tertolong. Kutambai sada bandu. Lit bage debanna. Cerita perkuda. Pernah begindu cerita perkuda? Berkat me ia balah si ban Kutagerak nari lah. Atena ku Berastagi. Seh simpang Ulu Simomoh, adi ku Berastagi ku ja, maka Kemuhen. Lawes ia ku Kawas. Seh Sukarame, ku ja nge atendu e, bapa ninggala. Ku Berastagi ni, salah kap perdalanndu e. Ih, jago kereta kuda ku ini. Oke. Terus, ratuhna ku jo. Sebenar meriah. Ku ja nge atendu e, bapa ninggala. Ku Berastagi nina. Salah pengalanndu e, putar nina. Melala gagaten das. Mari melala gagaten, mari gegehna me ia. Si kaki depen. Kuakapndu. Salah pengalanndu e ningkala. Megegeh kuda gue ini. Ergegehna kudana, erbuena gagatenna, erjilena keretana, erkedohna ia. Kam labo bage. E maka adi ergegehna ia erdohna. Sada ngenca kai, ngadi ia putarna kereta. Ai bisa la pe megegeh kuakapndu. La banci la seh. Bisa lagi adu megegeh motor tak kaban saya nari kita ku Riau enda, kalak seh sada wari, kita seh 4 wari. Maseh nge? E maka ningkunalah ka jagon ka kita asangken setan. Setan ndai kak mis nge serko, mis nge biar, engkai, ban si reh ndai erkuasa. Adi la sungkun entar rende kita, ma? Rende kita seterus kali kedua kali, kan, ma? Enggo sebegina cerita me, uga bahaya cilaka geluhna, engkai maka ia cilaka, ban erteman ia ras setan. Tapi reh Tuhan Yesus ndai, sampatina nina. Genduari rende ka kita, i bas kertasta nomor 1, Tuhan Yesus mengasihi aku, tak kuasa lain mengalahkan Dia. Ayat si pertama saja sekali si rendeken. Tuhan Yesus mengasihi aku. Si endeken dua, dua, ya. Tuhan Yesus mengasihi aku, tak kuasa lain mengalahkan Dia. Yesus berkorban bagi aku, sekarang ku miliknya. Sekarang ku miliknya. Sada nari kita rende muji Dibata, kenca e kari sibegiken Kata Dibata si peduaken, rende kita nomor 1, Enggo Reh Penampat Geluhku. Dua kali kari enda siendeken. Enggo reh penampat geluhku. Siendeken dua-dua, ya. Enggo reh penampat geluhku. Emkap Tuhanku Yesus, pepalehna si sakit pe. Keleng atena aku. Seulihna berita e. Keriahen tuhu pe, Yesus, Yesus, Yesus. Langa lit sungkunenndu. Minem kam, minem. Tenah pan senekna. Weh, pan senekna inem tehndu. Labo terganggu. Labo terganggu. Jam piga kita gundari? Nah, jam piga kali kam? Jam 9. Setengah 9, jam 5. Oh, nggak jam piga siban, Bang? Gue ini dulu. Mau. Adi mau susah karena kau begi. Inem dage tehndu ya. Pan senekna, inem tehndu. Dah cuba ke kamar. Pagi ke meri tengah, udah sepekerikil gudari, oke. Pagi meri tengah ka. Pagi meri tengah ka, kedun meri tengah ka. Metelu wari ni dada adi sempat kam. Adi sempat kam, adi sempat masa dawari pe, Bang. Pagi, kedun. Engkai maka telu wari siban ma bage? Gelah melala, gelah Yesus melala kita ajarina. Yesus ngajar alu gelah melala sibegi pengajaren Yesus. Ai, sinen si nomor 2, idah nomor 2, apa bahan tu? Nomor 2 uga nina. Ise kita ngogesa sekalak ya. Si megara saja, turuna saja. Ise ngogesa, judulna saja, alas diberu. Pangan nge geluhku, cilaka aku. Ya. Aman nge geluhku, Cilaka aku. Cilaka aku. Enda penungkunen ada jawabna. Adi enda penungkunenna aman nge geluhku, uga bandu jawab, sabab pusuhndu jawab sekali. Enda ma kita jawabna ma, la kataken. Aman nge geluhku, kita penungkunenna. Adi jenda langsung jawabna, cilaka. Engkai maka cilaka si nen ceritana? Enda Markus pasal 5 ayat 1 seh 20. Nen ka pustaka ndai. Apai kam langa dat pustaka banci bereken? Enggo dat pustaka kerina? Enggo dat pustaka ndu? Dua ma? Markus pasal 5 ayat 1. Aman nge geluhku. Jawabna, "Cilaka aku." E maka kuakap ndai selanjutna, sampatilah asu. Biasana kalak si cilaka man sampati. Kuja kam mindo penampat? Nggit kam mindo penampat man Yesus? Sini Markus pasal 5, oke. Ipepalem Yesus sekalak si setanen. Turun. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Gerasani. Enda kalak ndai si maksudna Yesus ras ajar-ajarna, ras pengikut-pengikutna. Seh me kalak ndai kerina i lepar Dano Galilea, daerah kalak Gerasani. Nusurkenca Yesus i perahu nari, minter seh sekalak jelma i kuburen nari. Enda nge pari lau Yesus, dano. Seh kenca nusurkenca Yesus i perahu nari, minter seh sekalak jelma i kuburen nari. Ndai ja jelma ndai? Rumah persembahen. Enda cakap dari ceritana, kuburen. Enda do. Rumah persembahen pe la aman, kuburen ndai ka do aman. Enda bukan gulutna. Sini. Si reh e setanen, janah ia ringan i kuburen-kuburen. Enda beda ka jenis setanna. Ku ja babana? Ku kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi. Tapi icedakenna ras iretapina rante e, perban seh kal gegehna ia. E maka ise pe la ngasup nangkap ia. Uga keadaanna, kuburen-kuburen, tangkap pe la tertangkap, enggo gariken pe, retapkenna besi. Megegeh setan, megegeh. Radu besi pe retapkenna. E maka ula tedu mamang lit jelma kebal. Ula tedu mamang lit jelma megegeh. Labo ia si megegeh e. Ise? Setan si ras ia ndai nge si megegeh e. Setan si ras ia ndai nge si megegeh e. E maka kai ndai? Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi. Dadu hebat e. Tapi icedakenna ras iretapina rante e. Perbahan seh kal gegehna ia, e maka ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia dalan-dalan i kuburen, bage pe ku bas uruk-uruk, nderku-nderku ia janah itemtemina bana alu. Ntah ndeher setan. Uga bana kuburen. Uga banna nderku-nderku. Uga banna munuh bana, temtemina bana alu batu. Oh, terusken. Kenca idahna Yesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus janah isembahna. Ndai pe rumah persembahen Yesus uga. Dahina ka? Dahina ka. Uga nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus, kalak?" Enda beda ka ma? Sembahna. E maka adi lit setanta, mbiar ia ngenen Yesus, ula ka anu kari la ia mbiar ngenen Yesus. Enda sembahna. Aku kan, sini. Kenca idahna Yesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Mindo setan? Mindo. Begiken Yesus, begiken Yesus, keren, begiken. Tapi sada jadi si manukurken. Setan ndai, ise mbiar? Yesus. Setan ndai nembah man Yesus. Sembahna. Engkai? Ban ganjangen kuasa Yesus asangken kuasa setan. Enggo dahndu? Adi ndai ia ngajar alu kuasa. Enda uga sembah setan Yesus. Seterusken. Kuni ayat 6. Kenca idahna Yesus dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus, janah isembahna. Alu sora megangen reh ku ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu?" Adi ndai gua nina, Yesus kalak sitandani, sitandani ia. Sitandani, itandai setan ise Yesus. Jadi katakenna ise? "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ula aku isiksandu." Mindo ia. Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iberitaken Yesus man bana setan, "Laweslah i bas ia nari." Ayat 9. E maka isungkun Yesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Dahndu, sada pe la ertahan. Enda piga? Kasi senget, tentu kasi senget. Lah kan kasi senget ceda, oke. Perkis si gak, si negara melala ceda, Mak. Sada pe la terbahan, enda kan 1000 buncit. Mau nggak ada kita gulut lei? E maka setan enda sada pe la tertahan. Enda meribu-ribu bas sekalak jelma. E maka gua kak numana aku der teduh, gua lar teduh, babana ku, kuja tena babana, ku si babana. Babana kubur-kubur. Peduaken uga, tem-temina bana alu. Nah, terus. E maka isungkun Yesus ia, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek ipindo setan e man Yesus, gelah ula ia ipelawes i bas daerah e nari. Jadi mantap e. Kai? Setan ndai pilih kutana. Medah e. Ula ia ipelawes i bas. E maka ni setanku, aku nge selukina, labo kam. Setanndu pe aku labo selukina, kam kan selukina. Setuju ke kita? Ula kam ipelawes i bas. Adina kita kalak Karo masing-masing keluarga beli setanna melin. Kalau baca langsung jebu gelaka. Kita nge kungkungina. E maka ndai katakenna banina, "Meseksek pemindo setan-setan gelah ula ia ipelawes i bas daerah e nari." Daerah kai? Daerah i ja ia ndai neluki sekalak si enggo babana ku kuburen, kuburen. Nah, seterusken. Ayat 11. I bas mbal-mbal rebe-rebe e lit me sada rarasen babi, paksana nungke-nungke ndarami nakanna. Meseksek pemindo setan ndai man Yesus nina, "Suruh kami ku bas babi-babi ah, gelah iseluki kami." Dan enggo ngerah. Lanai banci seluki jelma. E maka labo lit sitik lebih sikap ersetan. Mai dahndu ndai. Enggo pe hakna ndai lawes ia gua kak ndai. Dampes-dampes kena denga kam. Nggit kam. Labo sikap sitik berjimat. Jimat e ma setan. Jaga-jaga rumah itu ma setan e. Ih. Memang aku pe ban nggo kueteh Yesus Dibata lang. Adi meremeh kang teman tadi kang jimat tadi. Tapi gundari aku rukur, aku ngeri. Lo berando, si tamai kak ndu katimu rumah. Rumah anak tadi katimu setan ndai nge. Si tama si ban asar perkis merah rumah. Kai anu ngeri e. Bage me andingenna setan enda. E maka penjaga rumah tadi pagi, apa kena? Yesus man temanndu. Tutunglah. Ue, Yesus man temanndu. Tuhu e. Babana kam kari, guruk nge kari akapndu. Enda Yesus menggedah kuasana, nderkuh setan deher sia. Nah, kulihi. I bas mbal-mbal rebe-rebe lit me sada rarasen babi, paksana nungke-nungke ndarami nakanna. Meseksek pemindo setan ndai man Yesus, nina, "Suruh kami ku bas babi ah, gelah iseluki kami." Setan la banci bertindak tanpa persetujuan Yesus. "Suruh kami ku bas babi ah, gelah seluki kami." Iya. Lanai terseluki jelma, babi gia seluki. E maka gua setan ndai sipatna. Ku ja pe ncedai, bagi sang kumara, atau sang kumara. Ku ja pe nadingken bekas. Bekas si la mejile. E me di setan. Nah, diterusken. E maka ibere Yesus bagi ipindona, lawes me setan-setan e jenari iselukina babi ndai. Babi si lebih kurang 2000 e, mites kiamen janah megulang, ndabuhen ku dano mate gedap kerina i je. Kusa? Kumbang baba setan enda. Gua jadina mate gedap. Labo mate man setan ya. Ula gara-gara anu cekak-cekak setan babina mate. Mate gedap kerina i je. Kulihi ayat 11 nari. I bas mbal-mbal rebe-reben e lit me sada rarasen babi paksana nungke-nungke ndarami nakanna. Meseksek pemindo setan ndai man Yesus, nina, "Suruh kami ku bas babi ah gelah iseluki kami ia." Lit ka gemuhulina, la lit. E maka ibere Yesus bagi si ipindona, lawes me setan-setan e, jenari iselukina babi ndai, babi si lebih kurang 2000 e, mites kiamen janah megulang, ndabuhen ku dano, mate gedap kerina i je. E maka perukuren babi enda pe adi enggo seluki setan la jore. Perukuren manusia kan jore ndai. Mau idah tu? Mis perukurenna gangguna. Enggo akapna kendik kumbang, ndabuhenlah. Engkai? Ban setan ndai. Nggit angka perteman ras. Lang kita mau merajin ke gereja ri. Mau kam ke gereja ri Minggu, kerina i. Itu nggak jimatndu. Kita, sanga kami jadi baca di pagi dalam nama Yesus, tes tutu, ada kam. Apa kan man kai? Kau ya anu ndai. Ku rumah pertoton ah pe sembuni ia, Yesus ndaran. Enda ku sapa bana? Ku kuburen-kuburen. Babi ndai ku sapa bana? Mate gedap kerina ku dano ah. Lanai jore ukurna. Lanai jore ukurna. Engkai? Ban setan. Nah, seterusnya. Ayat 14. Kiam permakan babi ndai janah iturikenna berita e ku kuta-kuta ras ku juma-juma. E maka berkat kerina kalak ngenehen si enggo jadi ndai. Idahna Yesus janah idahina Yesus, ayat 15. Idahina Yesus janah idahna kundul kalak si gelgel setan e, ia enggo ruis, janah enggo jore ukurna. Kai hasilna? Enggo ruis? Nda la ruis? La ruis. La samela, samela, kai? Setan. Gundari uga. Enggo tak samela, enggo tak. Enggo jore ukurna, enggo jore. Enggo jore ukurna janah enggo. Dan perbedaanna, ban setan, ban Yesus. Sudah kok, oke. Idahina Yesus janah idahna kundul kalak si gelgel setan e, ia enggo ruis, janah enggo jore ukurna. Biar pe kalak kerina ituriken kalak si enggo ngidah kejadin e man kalak si reh ndai, kai si enggo jadi nandangi kalak setan e ras kerna babi-babi ndai. E maka meseksek ipindo kalak ndai man Yesus, maka lawes min Yesus i bas daerah e nari. Pelawesna Yesus. Engkai? Bagi dua. Ue, ban mate babina ndai pas kal. Kelengen atena babi asangken sekalak jelma ndai. Lalu, lagi kal runtung atena pedagang babi ndai. Situhuna pedagang babi ndai mekuah ate. Engkai maka mekuah ate? Pagi-pagi medak ngadi-ngadi tunduh kari cerita babi. Sekali enda waluh ka anak babingku. Ipagi 17 ka nina. Tiap wari kan tiap wari nurit. Enggo cerita babi, e maka tujun Yesus. Kernepken babina gelah ulanai ia cerita babi dalam. Gelah banci ia cerita Yesus. Ada mau cerita Yesus atena ia, tapi pelawesna Yesus. Oh, ban merga akapna, kam cerita kai la? Cerita sawit. Ukurken ka. Ula kena ngadi sawit. Ate Yesus gelah kam cerita Yesus. Uga kin maka ate Yesus kita cerita Yesus, tapi bukan jawabna. Melang ma? Yesus gunana kita. Tanu Yesus gunana kam. E maka sanga ijadiken Dibata kerina senina salin, manusia me langa jadikenna, enggo jadi kerina bage. E maka buatna agu taneh. Jadikenna, embuskenna kegeluhen ku bas igungna. Ise gunana enda? Kalimbubuta gunana. Ise mara darat? Kelemandu. Kalimbubu ise mara daratna? Adi Yesus ngembuskenca. E maka enda pe gelah cerita Yesus min ia atena makana kernep pe babi ndai la asa dalih. Masu-masu selanga sama sera. Gelah enggo kita cerita Yesus. E maka nikundai, tehenndu nge ise punana kam? Yesus punana kam 100%. La lit sitik pe andil kalimbubu e. Lalu mereka ndu ka. Merga kalimbubu, merga kalimbubu. Merhamaten. Tapi yang mempunyai andil 100% Dibata. Sioge ia. Gelah tehndu Kejadin pasal 1 ka bage? Kejadin pasal 2 apa? Kejadin pasal 2 ayat 7. Oke, ma? Ayat 7. Ayat 26 kok lebe, Kejadin pasal 1 26. Oe nina. Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita. Enda Dibata, Dibata cakap-cakap. Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras. Uga mana jadikenca, ayat 7 ndai. Kejadin 2 ayat 7. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenna jelma. Iembuskenna kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai nggeluh. Ise mbuli andil? Kulit aku. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh. Kai buatna abu taneh? Ijadikenna jelma. E maka abu taneh enda. Abu taneh. Iembuskenna kesah kegeluhen ku bas igungna. E maka mara igung kita kesah. E maka misal ku rumah sakit pe kam perlu pernapasan, igung tamana. Malah bora baba. Andai man Dibata ilo bersilap. E maka si ban dokter ban golben man Dibata maka banci. Operasi nindu, ilmu Dibata. Dan dukari jadi petunduhna Adam, ngoperasi semua tulang rusukna. Ilmu Dibata. Labo jago dokter, ban golben man Dibata. Kulihi. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenna jelma, iembuskenna kesah kegeluhen ku bas igungna, mulai nggeluh jelma ndai. Ise gunana dage jelma ya? Dibata. Ise Dibata? Yesus. E maka la salah man Yesus, kernepkenna babi ndai, gelah jelma ndai nin atena cerita. Enggo tehndu ise gunana kam? Kalimbubundu? Dah. Kan ikut maka ditandai Yesus ngajar alu. Adi nggit kam Yesus gurundu, enggo kam si pintarna. Ilmu operasi pe tehna. Ilmu jadi jelma pe tehna. Kan itu kan ndai. Uga pernah jadi keliberu. Petunduhna Adam tuhu. E maka ilmu bius ah ilmu bas Dibata nari. Labo bas dokter nari, bas dokter nari. Soalna mereken Dibata pada pentah aja ninca. Kai suruhndu ya? E maka yang mempunyai, si mempunyai andil 100% geluh enda, Yesus. Pang kam ngaku ise? Enda ukurken me. Pang kam ngaku ise mempunyai andil 100% Yesus? Itu kan pas bagi kata tadai. Adi enggo lah si pandu uga pe bau. Pang pe ninta adi buktina la lit labo tuhu. Situ sebenarnya ada mungkin tadai. Ngadi je lebih sungkunenndu, coba kena adi sungkunen. Coba. Setanen babina. Ue. Setan ngelai punya begulang. Ras begulang kumbang ah. Setan mah selalu api lah mate. Ia mero. Berarti setan ngelai mate ya babina. Ela. Setan la banci mate. Setan la banci mate. Roh, ia la banci mate. Ia sada sapagi ia dia. E makana gua nina ndai. Isiksandu kataken nama? Isiksa ula aku. Sada saya siksa. Tapi la pasti la waktu ne. Ia pagi itabat, itama alu rante, itama ku bas ingan si seh kal gelapna. Kucem pagi bandingan setan. E maka lain setan, ulang, ia mbak bahasa kumbang ah. Setan ndai, enggo gedapen je ia, mendar kalak ia. Kai de pemindon, ula kami pelaus i bas daerah enda ndai. Ula kami pelaus. Tidak nggak semunen kene ya. Di setan rumah. Lo kerja, lo kerja suhi no maksudku. Akapndu kari kam ngasuhisa, ia, pebelin-belinna kam ngai-ngai dibur, cekakna si. Apa bage? Muka kita beda terketes. Mate pagi kita babana ka kita ku inganna. Nah, seteruskan. Bukan ada yang mau setan lain. Siulihi ayat 15. Idahina Yesus janah idahna kundul kalak si gelgel setanen e, ia enggo ruis, janah enggo jore ukurna. Kai erbahanca jore ukurna? Ban enggo je Yesus. Ndai lanai jore ukurna lah, kai? Ban kuasai setan, kuburen-kuburen, temtem ibahanna, nerku-nerku ia. Rantaiken pe, rante pe retap kena. Nah, terus ayat 16. Mbiar pe kerina kalak ituriken kalak man si enggo ngidah kejadin e, man kalak si reh ndai. Kai si enggo jadi nandangi kalak setanen ras kerna babi-babi ndai. E maka meseksek ipindo kalak ndai maka lawes min Yesus i bas daerah e ndai. Tolakna Yesus. Sanga Yesus nangkih perahu, e maka banci kita rugi ya. Banci kita rugi. Midah ndai. Rugi perbidaga babi. Rugi. Secara ekonomina rugi. Tapi la idahna keselamatenna. La idahna. Apa isi pentingna? Sakeus ndai kai kap isi pentingna bana? Keselamatan. Erta penting? La penting. Bandu nina man kalak musil. Lit utangku empat kali lipat. La tanggungina. Engkai? Ban idahna keselamaten bas Yesus. Enda nomor sada. Perbabi ndai kai? Babina idahna. La idahna kalak si kundul ndai. Enggo pulahi Yesus. Idah, tukang kai pilihndu? E maka pilihan di tangan anda nina. Apa pilihndu? Pilih rugi dat Yesus? Atau uga? Pilih gulut, lo ka dat Yesus? Saya pilih ente. Duit pe labo sidat, Yesus pe la sidat. E maka mate me kita i bas dosanta. Ela kam tu mate me kam i bas dosa-dosandu. Nah, teruskan. E maka meseksek ipindo kalak ndai maka lawes min Yesus i bas daerah e nari. Ayat 10. Sanga Yesus nangkih perahu, kalak setan ndai mindo man Yesus gelah banci min ia ikut. Lalu enggo jore ukurna, gelah banci min ia ikut. Tapi la ibere Yesus, ikatakenna pe man bana, "Mulihlah ku rumahndu, ku tengah-tengah keluargandu, beritaken man bana kuga belinna perbahanen ras perkuah ate Tuhan man bandu." Jadi kai ia? Jadi perberita si meriah. Kai beritakenna? Reh Yesus nake. Nderku setan ndai. E maka enggo jore ukurna. Enda beritana. E maka di sini kali selanjutna ma, adi ayat 6 Markus enda, lit je ibere man Yesus 5.000 kalak. Adi penafsir ngatakenca, enda hasil pelayanan ikut andil si setan ndai. Enggo ia cerita ku daerah kutana. E maka reh Yesus, Enggo nterem ni kalak ngikut-ngikut Yesus. Ban enggo ia jadi perberita si meriah. E maka berhasil ia, berhasil ia. Terusken. Sulihi. Tapi la ibere Yesus, ikatakenna pe man bana, "Mulihlah ku rumahndu, ku tengah-tengah keluargandu. Beritaken man bana kuga belinna perbahanen ras perkuah ate Tuhan man bandu." E maka lawes ia ku kerina daerah Dekapolis. Iberitakenna kai si enggo ibahan Yesus man bana, kerina kalak sengget megi berita e. Berita kai? Berita ia ipesikap Yesus. Cilaka aku sampati, ise bandu penampat, pilihan di tangan Anda, nanda, oke. Ela, Yesus kan ise, ia gegehna. La banci paksana kam. Adi keleng denga atendu setan ndai, temani la berarti. Tapi enggo begindu berita si mulai. Idahndu ndai ku rumah pertoton ah pe asakna, asakna. Engkai? Ban la lit je kuasa. Ban la hadir Yesus. Je hadir Yesus juga aman, aman. Erkah Yesus ku Gerasa aman, aman. E maka, adi Markus pasal 6 ibere Yesus man 5.000, lit kok jenda pe ibere Yesus man 5.000 kalak. Enda ermomo kalak Gerasa ndai. Aku enggo pepalem Yesus, aku enggo pepalem Yesus. Cilaka aku, sampatilah. Enggo ta sendalanen e. E maka ninta nai ma, uga maka ate Yesus, kita cerita Yesus. Ban ia mempunyai andil 100% nandangi geluhta. Ia mempunyai andil 100%. E maka ningit kam jumpa ras Yesus, enggo banci kam mindo man bana. O Yesus, sampati aku. Ula Tuhan nindu. E la begina. Adi Yesus nindu, e pasti kam sampa. Katakenna jenda, enda. Bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia, kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan ikelini nge, iselamatken nge. Bahasa Indonesia kuakap, uga dia bahasa Indonesia, bahasa Indonesia anu, Al. Barang siapa yang berseru kepada-Nya akan diselamatkan. Berseru kepada Yesus, erlebuh man Yesus, akan diselamatkan. Yesus e la ndauh. Uga perladohna, ngadi kam erlebuh, i ja kam erlebuh man Yesus, je ia mis reh. Yesus e la ndauh. Ula kam ndauh Yesus. Erlebuh kam, mis nge ia je. Mis nge kam sampati. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man Dibata si nepa langit ras doni, e me Yesus, si erkuasa. Enggo ka begi kami, enggo ka idah kami. Uga kam ku rumah persembahen, lit kalak setanen, isampatindu ia. Nderkuh setan ndai, ndarat ia. Bage pe enggo ka idah kami, ku Gerasa kam. Iban setan ndai lit kalak. Kuburen-kuburen ia tading, lanai jore ukurna, temtemina bana, serko-serko ia. Ban idaramindu ia, jumpa kam, enggo ka jore ukurna, ban lit kuasa bas kam pedarat setan-setan e. Ras ia pe jadi perberita si meriah ka ia. Tuhan Yesus, enda me pemindon kami man bandu, kami pe manusia cilaka. E maka sampatilah kami. Sada pemindon kami, bahanlah gelah babah kami enda ngaku, bahanlah gelah babah kami enda erlebuh berseru man bandu, gelah banci dat kami penampat i bas kam ndai. Bujur Tuhan Yesus, isembah kami Kam, sebab Kam kap Dibata. Amin.